In the past, the coastal areas of the eastern region of Thailand were plentiful with natural resources, especially in Chanthaburi province. Most population performed fishery and agricultural activities. However, deforestation, especially in mangrove forests in the coastal areas, has caused a severe deterioration in the natural resources. Marine life resources have been decreasing and seawater has intruded into the agricultural areas. Fertility then turned into deterioration, making the land unproductive. With the great concern over the plight of his subjects, His Majesty the King therefore initiated that there should be the study and development in the coastal areas to raise the awareness of the local people on the importance of the appropriate utilization and conservation of the natural resources. His Majesty gave a royal initiative to Mr. Bunnak Sai Sawang, the then governor of Chanthaburi, on 28 December 1981, on the occasion of His Majesty the King presiding over the unveiling ceremony of King Taksin the Great monument as follows. To consider finding a site suitable for implementing an occupational development project on the areas of fishery and agriculture along the eastern coast of Chanthaburi province. Then, on 30 December 1981, His Majesty the King gave an additional royal initiative as quoted, to consider locating a degraded forest in a national preserve or a public space to be the site of a development study center, like that at Khao Hin Son, where coastal development can be studied. The aims are to study and develop the coastal areas and then extend the knowledge to the people in order to build awareness on the importance of the suitable utilization and preservation of natural resources. On an area of 13,637.60 hectares, from the coastal plains to the Piedmont Plains, the Kung Krabane Bay Royal Development Study Center has played an important role in conserving, restoring, and improving the natural resources. The focuses are on solving the problem of salty soil, restoring the forest, and promoting the knowledge on fishery and agriculture, as well as transferring the new technology to promote occupations among the local people. The center's implementations apply the integrated approach through the collaboration among different agencies based on the development from the top of the mountain down to the sea base, which will lead to occupational development that can preserve the ecological balance in a sustainable manner. The Kung Krabane Bay Royal Development Study Center emphasized conserving and restoring the natural resources, soil, water, and forest by rehabilitating the forest areas and building check dams to increase moisture along the mountain lines. This approach has helped transform more than 1,819.20 hectares of deserted forest areas into plentiful green mountain areas with a better ecological balance. In terms of the development of the quality of life for the locals in the connecting areas between the mangrove forests and the mountains, the Kung Krabane Bay Royal Development Study Center has promoted and developed various agricultural occupations based on the philosophy of sufficiency economy, as well as the topographical and sociological approaches. This includes the promotion and development of economic crops, chemical-free farming to reduce the use of chemical substances, fertilizers, and pesticides, economic mushroom culture, Thai stingless bees farming, and product processing, as well as animal raising, which is suitable for the local conditions. Moreover,
the center promotes the group forming among the farmers to process agricultural produces for consumption and sale, such as the group for processing oyster into rice crackers and oyster chili paste, as well as the group for producing mangosteen juice. ค่ะเมื่อก่อนเราเป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยนางรมแล้วประสบปัญหาหอยนางรมล้นตลาดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาเนื้อหอยนางรมมาทำอะไรดีแล้วศูนย์ก็ได้ส่งให้เราไปอบรมหลักสูตรของการแปรรูปสัตว์น้ำค่ะแล้วก็มีการแปรรูปข้าวเกรียบหอยนางรมแล้วก็กลับมาทำพอทำแล้วเราก็ทดลองตลาดเมื่อทดลองตลาดก็ว่ามันขายได้ศูนย์ก็ให้เกษตรอะไรนี้มาดูก่อนแนะนำไอ้พวกปุ๋ยวิธีการใช้พวกปุ๋ยชีวภาพอะไรพวกนี้ก็ผสมผสานกันไปแบบว่าทางศูนย์ก็แนะนำมาก็ใช้เป็นบางส่วนแล้วสังเกตมาที่ว่าการปลูกการทำมาแต่ผลดีไม่ดีแบบไหนผมก็เก็บข้อมูลตรงนั้นมาเป็นองค์ประกอบมาผสมผสานกันก็ให้ความรู้ในทางทำเกษตรผสมผสานพอตรงนี้หมดเดี๋ยวเราก็เก็บมังคุดเก็บเงาะเป็นอย่างนี้อีกพอช่วงนี้หมดเราก็ไปทำนาพอนาเสร็จแล้วก็กรีดยางต่อมันจะหมุนเวียนอย่างนี้ Mangrove forests are valuable to the ecosystem in the coastal areas and the Gulf of Thailand. However, mangrove forests in Thailand are being invaded and destructed by those who exploit for personal gain. As a result, there are the needs to find ways to protect, conserve, and reproduce the plants, especially Rhizophora apiculata bloom, the mangrove trees which are different and difficult to propagate because their growth depends on the rise and fall of the sea level. So I would like to request the concerned government agencies, namely the Royal Forest Department, the Department of Fisheries, the Royal Irrigation Department, and the Hydrographic Department to cooperatively find an area for conducting experiments on propagating mangrove trees, as well as reforesting mangrove forests. The Royal Initiative, given on 10 May 1991, realizing the value of the mangrove forests around the Khung Krabane Bay, the Khung Krabane Bay Royal Development Study Center, therefore moves forward to conserving and rehabilitating the mangrove forests, together with shrimp culture development, in order to balance the ecosystem and to improve the water quality released from shrimp farms. Nowadays, the mangrove forest areas have been enlarged from 97.60 hectares to 208 hectares, filled with a variety of plants, wildlife, birds, and insects. Most importantly, the ecological balance of the sea around the Khung Krabane Bay has been restored. Apart from this, the Khung Krabane Bay Royal Development Study Center has allocated deteriorated mangrove forest areas around the Khung Krabane Bay to promote the standardized and environmental-friendly shrimp culture, together with reforestation and restoration of the mangrove forests. Later, it has been developed to shrimp culture with seawater irrigation system, coupled with wastewater treatment through biological means, such as aeration and oyster raising in the wastewater canal. The treated water is then released through the mangrove forest around the Khung Krabane Bay. The shrimp pond sludge is also collected to produce manure. In addition, the study and research to develop and preserve the quality of the coastal environment are conducted. Approximately 2,000 metric tons of shrimp has been yielded with the value of 200 million baht. คือก็ให้ความรู้หลายด้านนะครับการเตรียมบ่อการเตรียมน้ำการดูลูกกุ้งอะไรเนี่ยให้คุณเอาเศรษฐกิจพอเพียงมาจับใช้ในบ่อว่าทำยังไงจะได้กุ้งดีมากกับเกษตรกรเขาดูแลเกษตรกรอย่างสูงสุดไม่ว่ากลางคืนกลางวันเป็นอะไรนี่ก็โทรไปบอกเขามาดูให้คือถ้าไม่มีศูนย์เนี่ยพวกเราชาวเกษตรกรนี่เลี้ยงกุ้งก็ไม่ได้เพราะมันต่างคนต่างจะนั่นกันอยู่ต่างคนต่างทำอะไรเงี้ยมันไม่เป็นระบบเดียวกันบางคนก็ยังไม่ใช้ระบบเดียวมันก็มีแต่ครับผมมาใช้ระบบศูนย์มากคือผมเชื่อนักวิชาการศูนย์
The occupational development emphasizing fishery and aquaculture, along with environmental restoration and conservation in Khung Krabane Bay, such as building the artificial corals, founding the egg crab bank, and building fish habitats from ropes in order to provide habitat and sanctuary for marine life, results in the fertile ecosystem. ตอนนี้เราเหมือนเป็นญาติกันนะครับเวลาที่เราเข้าไปเนี่ยทุกครั้งที่ผมขอความร่วมมือจากชาวประมงจะให้ทันทีหรือบางทีชาวประมงขอความร่วมมือหรือขอข้อชี้แนะหรือขอความช่วยเหลือจากเราก็จะให้ทันทีเช่นเดียวกันนะครับทุกวันนี้เราทำงานร่วมกันนะครับบางช่วงเวลาเราจะต้องไปฝังตัวกับเขาเป็นสัปดาห์เลยนะครับเพื่อจะดูว่าเราจะทำอะไรกันแล้วจะช่วยอะไรกันนะครับในส่วนตัวของเราเองเนี่ยผมมีความรู้สึกประทับใจนะครับกับการตอบรับของชาวบ้านที่เกิดขึ้นกับส่วนหนึ่งเป็นความภาคภูมิใจที่ได้มีโอกาสได้ทำงานถวายพระองค์ท่านณศูนย์แห่งนี้ Throughout 3 decades of the determination to develop the natural resources according to the concept of the development from the top of the mountain down to the sea base, it has been proven that the natural resources around Khung Krabane Bay, which used to be deteriorated, have been restored to be the most fertile mangrove forests in Chantaburi province, with an increasing amount of marine life in the balanced ecosystem. The fishermen gain more income, more food, and more supplement occupations from fishery activities in the coastal area and in the sea all year round. Another example is that the center has conducted a project on conserving the sea grass, which is the food source for dugongs, covering more than 98.72 hectares. Now, the dugongs that have been considered an endangered species have been brought back to their original habitat again. That is such a great reward of success from conserving and developing based on His Majesty's initiatives, which the Khung Krabane Bay Royal Development Study Center has been following continuously. The Khung Krabane Bay Royal Development Study Center is able to restore and bring the fertility back to the forests and the coastal zones. The farmers in the areas and the villages around the center can live and earn a living for their family from growing fruit trees, performing fishery, and aquatic culture. The center can transform deserted lands with deteriorated natural resources to fertile forests. Wild and marine lives return to their original habitats again. This living natural museum, which was originated from the coastal area development, has become a sustainable development-oriented tourist destination, welcoming more than 700,000 visitors and trainees each year. This center is a model of development with the friendly implementation of practitioners towards natural resources restoration for the best interest with sustainability. ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งเบนเนี่ยเราดำเนินงานสนองพระดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยนำแนวพระดำริเนี่ยมาพัฒนาเป็นเรื่องการจัดการทรัพยากรชายฝั่งให้เกิดความสมดุลและยั่งยืนตลอดจนเป็นการส่งเสริมพัฒนาอาชีพให้กับเกษตรกรแล้วก็แปลเปลี่ยนสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเชิงพัฒนาตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสิ่งที่ประสบความสำเร็จที่เห็นชัดคือทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นป่าไม้บนภูเขาหรือป่าชายเลนเนี่ยมีความสมบูรณ์เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะป่าชายเลนท่านจะเห็นว่าเป็นป่าชายเลนที่สมบูรณ์ที่สุดในจังหวัดจันทบุรีแล้วก็ในเรื่องการท่องเที่ยวเราเห็นว่าเดิมเนี่ยตรงเนี้ยแทบจะไม่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเมื่อศูนย์เข้ามาพัฒนาแล้วเราปรับเปลี่ยนเป็นเรื่องการท่องเที่ยวจะมีนักท่องเที่ยวมาใช้บริการเนี่ยปีหนึ่งไม่ต่ำกว่า 700,000 คนท่านจะเห็นว่าสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเนี่ยก็จะพัฒนาขึ้นมาเพราะว่าทางศูนย์พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับชุมชนเพื่อเป็นการประกอบอาชีพไปในตัวด้วยอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นชัดเจนว่าเราดำเนินการมาแล้วประสบความสำเร็จค่อนข้างชัดเจนมากครับตรงนี้